Ka sügis on kunstniku loomingust ju tegelikult tuttav. Ometi mõjub see alati harukordsena. Ootuspäraselt samastame teda pigem sügisese mere kui metsa maalijana. Ometi loob uutma kuldseid kaski. Ilmselt on kaskede tuli kollane siin samaväärne mere sinisega, kus tähelepanelikule uutma loomingu vaatajale on teada, et olulisim väljakutse on kunstniku jaoks just värvide arvutute võimaluste läbi loodud emotsioonide mitmekesisus.